Allahumma inni a'udzu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au azlima au uzlama au ajhala au yujhala alayya. Rabbi zidni ilma wa wassi' li fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadik wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah. Ya kathiran nawal, ya hasanal fi'al, ya qaiman bila zawal, ya mubdi'an bila mithal. Falakal hamdu, walakal minnatu, walakas syarafu ala kulli hal. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillah. Reng-bhâreng. Bismillahirrahmanirrahim. Al-adab ma'asy-syuyukh muqaddamun 'alal jami'. Fa idza ra'aita rajulan ahana syaikhahu fa'lam annahu rajulun khadhalahullah. Azzim syaikhaka tanal barakatal ilm. Wa bis sanadil muttasil ila Sayyidil Walid Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin. Ila an qala wa kana. Bân bâdâ lambâ' pasèra Nabi. Wa kana, bân bâdâ lambâ' pasèra Nabi, yashtaghilu, panèka pernah alako pasèra An-Nabi, yashtaghilu, panèka pernah alako pasèra Kanjeng Nabi. Pernah alako apa? Bittijarati, kalabân adhâghâng. Lambâ' sebelum Nabi Muhammad diangkat sebagai nabi, pernah alako adhâghâng. Qad kana, ongghu bâdâ, Saibu, pasèra Saib, Ibnu Abis Saibi, sè pottra lakè'na Abis Saib. Yusyariku panèka akad syirkah pasèra Saib, hu dâ' ka An-Nabi sallallahu alaihi wasallam, fit tijarati, è dâlem adhâghâng. Dhâddhi, bâdâ sala sèttong orèng nyamana Sa'ib ibnu Abi Sa'ib pernah syarikaan, kongsi, kerja sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dâlem perdagangan. Dhâddhi pernah andi' kongsi. Dhâddhi, apa ghâmpangnga, padâ andi' saham è dâlem sèttong perdagangan. Hatta sampè'a innahu, saongghuna Nabi, qala, panèka adhâbu pasèra An-Nabi, lahu, dâ' ka Sa'ib, bilâ, yaumal fathi, è dâlem arè pembebasan kota Mekkah. Al-Fathi di sini sè èmaksod è dâlem arè pembebasan kota Mekkah setelah Rasulullah hijrah dâ' ka kota Madinah, kemudian bersama para sahabat minal muhajirin wal ansor merebut kembali kota Mekkah dari tangan-tangan kafir Quraisy. Nyamana Yaumul Fathi. Apa dhâbuna Kanjeng Nabi dâ' ka Sa'ib? Dâ' ka dhâbu, "Marhaban bi akhi wa syariki." Marhaban, kalabân salamet. Marhaban, kalabân salamet, bi akhi, kalabân tarètan kaulâ, wa syariki, bân kanca dhâghâng kaulâ. Rasulullah ini orangnya tidak pernah lupa dâ' ka jasana orèng. Ngatè. Rasulullah itu tidak pernah lupa dâ' ka orang yang pernah berbuat baik kepada dirinya. Walaupun di waktu Rasulullah sebelum diangkat sebagai nabi dan orang itu orang kafir. Ta' pernah loppa. Mangkana bâ'na mon sèngko' rèya jhâ' loppa dâ' ka kabhâghusânna orèng. Iyâ. Ketika bâdâ orèng pernah berbuat baik kepada kita, maka ingatlah kebaikan itu. Ketika bâdâ orèng èdingngaghi pernah abhânto sèngko' moso bâ'na kabbhi, maka ingatlah bantuan tersebut. Apapun bentuknya, terutama yaitu terhadap guru-guru kita. Tadâ' kabhâghusân sè alebbi'i orang yang pernah mengajar kita ilmu agama. Adâ'. Walaupun kok yakin para guru-guru kita itu tidak mau, maksudnya ikhlas karena Allah ngajhâr. Tapi kita sebagai santrèna, maka andi' kawâjibhân kaangghuy mengingat jasa-jasa mereka. Walaupun mereka semua sudah wafat mendahului kita. Jhâ' loppa. Ngatè. Bâ'na jhâ' pernah bâdâ è dhiyâ, jhâ' loppa dhâggi'ân. Tekka' pèra' sataon, 2 taon, 3 taon, jhâ' loppa. Palèng sakonè'na bâ'na rèya kaènga'è pernah apa, ikut andil mapossa WC budi, wah. Iyâ. Hah? Ikut andil enjâ' pola. Mapossa WC budi. Minimal jârèya. Kaènga'è ghuruna. Jhâ' loppaè, marè kalo pas kalowar, pas loppa, lèbât è adâ'ân, ablair-blair. Ta' andi' adhâb dâ' ka ghuruna. Padâ bâ'na dâ' ka ghuru ngajhina è bungkona, jhâ' loppaè. Pokokna kepada semua guru. Kepada semua guru harus kita ingat jasa-jasa mereka. Ra penting. Terutama terhadap guru-guru kita yang telah mendidik kita dari asalla ta' tao dhâddhi tao. Dari asalla ta' andi' èlmo, andi' èlmo. Sè asalla ta' bisa abhâjâng, dhâddhi bisa abhâjâng. Ra penting. Guru murabbi ra penting. Bukan hanya transfer ilmu. Sè asalla ta' andi' adhâb, andi' adhâb. Sè asalla andi' adhâb, ta' andi' adhâb. Siapa yang ngajar? Guru kita. Apa dalilla? Kanjeng Nabi, ya. Enga', lambâ' sebelum diangkat Nabi, pernah kongsi andi' kanca adhâghâng bersama. Nyamana Sa'ib. Ketika Fathu Mekkah, è bâkto jârèya Kanjeng Nabi bebas. Matè'ana sapa orèng kafir bebas. Tapi ketika melihat Sa'ib di sini, apa yang dikatakan Kanjeng Nabi? "Marhaban bi akhi wa syariki." Selamat datang saudaraku dan teman dagangku. Sapa sè ta' pèraghâ? Bân bâ'na èkoca' ka'dinto rowa, "Oh, berarti ra Nabi Muhammad enga' jhâ' engko' ra kancana lambâ'." Iyâ, jârèya. Pentingnya enga' dâ' ka jasa-jasa orang yang pernah berbuat kebaikan kepada kita. Wa kana, bân bâdâ pasèra'an Nabi, la yudari, La yudari panèka ta' ngarghâi modâ karna kanca pasèra'an Nabi. Wala yumari, bân ta' amosowan pasèra Kanjeng Nabi. Rasulullah ketika berdagang, karena memang itu adalah hak dari keduanya, antara Sa'ib moso Kanjeng Nabi, maka Rasulullah tidak berkhianat. Ketika adhâghâng, aberri' harga yang sudah disepakati oleh keduanya. Siapapun yang beli, kancana bhâlâna ta' pernah ngorangè Rasulullah. Tako' khianat dâ' ka Sa'ib. La yudari, ta' apa? Ta' ngarghâi modâ karna kanca pasèra Kanjeng Nabi, wala yumari, bân ta' amosowan pasèra Kanjeng Nabi. Mon adhâghâng ta' pernah amosowan. Mon satèya adhâghâng antara sèttong kalabân sèttongnga bânnya' sè amosowan. Padahal sama-sama orang rantaunya, iyâ. Padâ orèng jhâuna, angghep padâ Sumenep misalnya. Padâ alako ka Jakarta, padâ mokka' amosowan. Terkadang, apa, bârâmma carana sè ta' pajuwâ. Pokokna moso pegghel ketika bâdâ mokka' sala sèttèya dâ'enna è pèngghirra bâdâ mokka' toko polè, pegghel. Rasulullah tidak. Tidak pernah berbuat permusuhan ketika berdagang. Pertanyaannya kenapa? Ma' bisa kantha rowa? Karena Rasulullah sudah yakin apa yang ia dapat adalah hasil yang telah ditetapkan oleh Allah. Dinah, tekka' sabânnya'na saèngan, tapè mon Allah aberri' rajhekkè, tettep dâpa' dâ' ka sèngko'. Sènga' ta' pernah andi' su'udzon dâ' ka orèng. Ta' pernah andi' perasaan apa? Disaingi dâ' ka orèng. Kenapa? Karena ghellâ' thiqatu billah, kuat. Karena kepercayaan dâ' ka Allah sangatlah kuat. Jhâ' sangghuna semuanya itu sudah diatur dan ditentukan oleh Allah. Cara-cara adhâghângnga Rasulullah adil, kemudian tidak pernah berbuat permusuhan di antara para pedagang. Ta' ambu. Pertama, pasra'aghi dâ' ka Allah. Sakonè' bânnya' hasèlla semuanya dari Allah. Mon bâdâ orèng mokka' satèya toko dhiyâ, rammè, tem-temmo è adâ'na mokka' kèya, pastè pegghel. Arapa? Jârèya engko' korang omsetta gara-gara toko rowa. Berarti apa? Dia itu tidak yakin jhâ' sè aberri' rajhekkè adalah Allah. Yakinna atas usahana dhibi', ayo wa' jhâ' aghellâ'ân, ayo wa' teppa' èdingngaghi. Yakinna atas usahana dhibi'. Maka ta' ollè kantha rowa. Terros, wa qama, bân jumenneng pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala tijarati Khadijata, atas dhâghânganna As-Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Wa safara, bân aparjhâlânan pasèra An-Nabi, li ajli dzalika, karana ra-ara ka'dissa', ala tijarati Khadijah, li ajli dzalika, karana ra-ara ka'dissa', ala tijarati Khadijah, parjhâlânan dimma, ila Syami, dâ' ka naghârâ Syam. Wa raja'a, bân palèman pasèra Kanjeng Nabi, bi arbahin, kalabân abhâkta bânnya'-bânnya' kaontongan, wafiratin, sè bânnya', wafiratin, sè bânnya', lam yakun atau lam takun, sè ta' bâdâ ponapa arbah, fil hisbani, panèka bâdâ è dâlem bitongan. Begitu juga Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebelum diangkat menjadi nabi, pernah adhâghâng mangomban dhowi dhâghânganna As-Sayyidah Khadijah. Ghâmpangnga modalnya dagangan itu dari Sayyidah Khadijah, ghi' ta' akabin, ya, Sayyidah Khadijah. Karena ini kan sebelum diangkat Nabi. Dhâghânganna Sayyidah Khadijah èbhâkta sareng Kanjeng Nabi, dâ' ka Syam. Dâ' ka Syam adhâghâng, subhanallah, tanpa disangka-sangka dan tidak masuk akal, ternyata Kanjeng Nabi pulang dengan membawa laba atau keuntungan yang sangat besar. Kanjeng Nabi. Orèng bânnya' parcajâ, jujur, Al-Amin. Siapa yang tidak percaya Kanjeng Nabi? Orèng kafir parcajâ dâ' ka Kanjeng Nabi. Adil. Akhirnya, palèman dâri Syam ghellâ' abhâkta laba keuntungan yang sangat besar, sampai lam takun fil hisban, sampai keuntungan itu tidak masuk akal, udah, saking bânnya'na. Wa kana, bân bâdâ, umruhu, ponapa omorra Kanjeng Nabi? Bâdâ. Apa? Ada, ya. Asma'uhu. Dengku sè asli kok dia. Iyâ, tadâ'. Asma'uhu, dhinèng ghâpanèka, panèka bânnya'-bânnya' asmana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa an asma'ihi, bân panèka tettep dâri bânnya'-bânnya' asmana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ai annahu, ai annahu, dhinèng saongghuna Kanjeng Nabi, qala, panèka ampon adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, alaihi assalatu wassalam. Apa dhâbuna? "Ana Muhammadun." Ana dhinèng sèngko', Muhammadun panèka Muhammad. Ada asmana Kanjeng Nabi. Sè partama apa? Muhammad. Wa ana bân dhinèng sèngko', Ahmadu panèka Ahmad. Wa ana bân dhinèng sèngko', Al-Mahi panèka Al-Mahi. Arapa ma' èsebbhut Al-Mahi? Alladzi sè yamhu, mowang, Allahu pasèra Allah, bihi kalabân alladzi, al-kufra, dâ' ka kakafèran. Mahi. Dhâddhi bâdâ sala sèttong asmana Kanjeng Nabi nyamana sapa? Mahi. Engko' andi' kaka ipar è Bhângkalan nyamana Mahin. Itu diambil dari Al-Mahir, ya. Mahin. Arapa ma' Kanjeng Nabi dikatakan Al-Mahi? Karena Allah dengan Kanjeng Nabi mowang dâ' ka kakafèran. Wa ana bân dhinèng sèngko', Al-Hasyiru, panèka Al-Hasyir. Alladzi sè yuhsyaru. Yuhsyaru, sè èpakompol, annasu pasèra manossa, ala qadami ala qadami, atas duwâ' sokona sèngko'. Sè maksod, dhâddhi Rasulullah anal hasyir. Termasuk salah sèttong asmana Kanjeng Nabi yaitu Al-Hasyir. Arapa? Karena paghi' ketika è arè kiamat, kita semuanya, bahkan manossa kabbhi, bhâkal èpakompol di bawah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik ommaddhâ, dhâri ommaddhâ Nabi Adam sampè' ommaddhâ Nabi Muhammad, èpakompol kabbhi. Padâ mènta syafaat ka Nabi Muhammad, maka nyamaè Al-Hasyir. Wa ana, bân dhinèng sèngko', al-aqibu, panèka al-aqib, nabi sè pongkasan. Al-aqibu, panèka al-aqib, nabi sè pongkasan, nabi sè terakhir. Fala nabiyya, maka tadâ' nabi panèka sè bâdâ'â ba'di, samarèna sèngko'. Wa fi riwayatin, bân panèka bâdâ è dâlem sèttong riwayat, anal muqaffa wa nabiyyut taubah wa nabiyyur rahmah. Ana, dhinèng sèngko', al-muqaffa, dhinèng nabi sè ètoro', wa nabiyyut taubati, bân nabi sè narèma dâ' ka tobhâddhâ. Wa nabiyyur rahmah, bân nabi sè abhâkta rahmat. Wa fi sahihi Muslimin, bân panèka bâdâ è dâlem kètab Sahih Muslim, dhinèng wa nabiyyul malhamati, dhinèng lafat nabiyyul malhamah, nabi sè bânnya' aperrangnga. Rah, termasuk min asma'i, sabâgiyân dâri bânnya'-bânnya' asmana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sammahullahu fi kitabih, wallahu subhanahu wa ta'ala.